Parkour naman tayo, guys. Yan na. Let's go. Dito na tayo. Let's go. Ay, matatapos natin. Kung gusto nyo sumali, lalagayin ko lang Bilaxe 363. Yan. Ilagay nyo. Kung sasali kayo. Let's go. Mukhang nanganganti na buhay natin. Let's go. Yun. Oops. Harang-harang pa kasi sa daan eh. Joke lang. Joke nagagalit. Let's go. Yes. Ang daming umaharang. Babe. Ito. Hindi pwede. Cotton buds. So guys, patay na tayo. Patay. Patay na naman tayo, guys. Excuse. Kahit di ako nalalaser. Let's go. Let's go. Let's go. Oops. Wow. Yan tayo. Ang dali lang. Oh guys, tinuturuan ko lang kayo. Pag may ganyan lang. Oh, diba? Dali. Dali, diba guys? Dali. Sobrang dali. Go. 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 May mystery box pa rito. Ako dito. Go. On the way na daw. Aray! Bakit ganito? Let's go. Patay na yung TV ko. Hindi nanood. Naririndi ako. Sumasakit ang ulo ko. Let's go, guys. Parang bumababa tayo. Oo nga, bumababa lang tayo, guys. Let's go. Dito ako namatay. Hindi mababawasan buhay ko. Yan ang nabawasan. Patay na naman tayo. Nasa parang tanga. Oh, tumatalbog ulo natin, guys. Ang galing. On my way. On my way pa lang. Let's go. Oh, parang mali sa'yo na. Ay, ano na dun? Ano muna dun? Pag na dun, dali na. Ito. Para pag ano kakain na direct, natutulog na tayo. Maaga pa. Dito lang. Oo nga pala, may flag ceremony. Ano yung uniform ko ba yan, babe? Go. May uniform pa yung mga yan? Go. Let's go. Let's go. Huwag yung dudumi yung uniform nyo. Kunti lang yung nilaban, ha? Guys, let's go. Let's go, guys. Let's go. Let's go, guys. Let's go. Oops. Let's go, guys. Let's go. Layo ko na, diba, guys? Layo ko na, guys. Dito tayo.
guys. Go guys. Go guys. Go. Ano kayang laman ng mystery box nandito? Mamaya Roblox Uy, nasa St. Michael na daw siya. Sabi, on the way. Tapos ngayon, St. Michael na. Ang sombrero ko na. Huwag niyo ako patayin. Go. Ayun, papunta na po. Go dito. Yay. Let's go. Let's go. Let's go guys. Let's go guys. Yun, nakatalon yun. Hindi ka na ako mahulog dun. Yun guys. Yan, go guys. Galing ko. What? This. Nahulog tayo. Ay, layo ko na kasi. Nahulog pa tayo. Mamaya sabihin. Papatasin ko na to. Guys. Yan. Ito, madami naman. Yan. Let's go guys. Oops! Di pa pala ako nagpapakilala sa inyo. Ako pa pala si Carl Matthew. Go. Pero bukas ko na ito i-upload. Kaya bukas niyo rin papanoorin. Let's go guys. Let's go. Wow! Mahulog pa tayo bro. Ay, hindi ako babae. Lalaki ako. Mamaya bro, kayo tayo ha. Mamaya pagkatapos ko kumain. Let's go. Ayan, tanga mo. Let's go guys. Let's go. Let's go. Oh! Mahulog pala tayo. No. Diyan na daw siya sa may gate eh. Let's go guys. Let's go guys. Let's go guys. Ba! Nahulog pala tayo. Ang galing ah. Balik tayo dito. Hey guys. Diyan daw siya eh. Hindi ako gumagana pa naman eh. Bakit ka dyan ah? Yes! Nandito agad tayo guys. Guys, ano ko guys. So guys, ilang na tayo sa Mr. Box. Wow! Pare-pare sila umiikot ah. Ito tayo, let's go. Yes, nakuha. Let's go guys. Let's go. Let's go guys. Like gamer on TikTok. Please follow me on Let's go, TikTok. guys. Okay, ayun lang po. Let's go guys. Hi, I'm a friend and shout out for my mom and my dad. Nandiyo dyan sa Japan. Sila. And follow my life account, like that account. And mama mag-vlog sila lang. Bye. Let's go. Me again with the facts. Sino po pag hindi Oh!
Let's go. Let's go. Kain na natin, di ba? Parang nasariling aso. Gusto kong bumili. Matip kaya may aso ko dito na ganito rin mga kapit. Pero mas bakit kung malaki yung mga aso? Taba, ganun. Guys, kailan kaya ako makakabili ng mga aso? Uy, guys, ang sarap bumili ng aso, no? Uy, uy, saan? Ano, ano daw? Shih Tzu? Uy, ay, 2.5 lang. 2.5 ang ano yun. Saan ba yan? Go. Go. Oh guys, oh. Oh guys. Go guys. Let's go. Let's go. Let's go. Oo. Let's go. Let's Yan, go. tama yun. Tapos na tayo dyan, babe. Akin. Go. Oo nga, mabot dyan. Baba mo, babe. Go. Go guys. Kung ba yung ano to? Kung ba yung may-ari? Growing your dream business and selling products that are loved doesn't have to be a struggle with a direct tool like Odoo. Integration of your end-to-end business process makes boring labor Meow! Nagulat siya. Ang sarap. nothing like tools to compile Ang sarap niya. growth strategies with